3. Grozdober, 2017. gospodov let. Nemoj da rečite kad samo Skopje ima brodovi. I nije imame brod. Evo ovaj je brodat. Ovaj je brodat na Golemo jezero. Pelistersko toliko. Jedno dve te pelisterske oči. A ovaj je brodat. Nije se nalgjame na brodat na 2225 metri nadmorska visina. Evo je kulinarski dom. Dimitar Ilijevski Murato. Čani, jedno krukće, svrtime. O, vidi, vidi pes na pe. I, brano, sad ne možeš da surfaš, nani samo. Стремно много и... Ти си скъпо. Nema nikogo. Od 100 planinari. Može bi 15 sati sam iskače. Od 6. Planinarski. Nacionalni. Sveka godina godina. Моята прекрасна Никита. Няма паракличета. Съдили. Сега. Сега. Да не пущам. Пелистеро мой. За кратко да се най-последно иди пелистър. За тие, кои не идат, ще пропущат. А що може да видят, ако дойдат? Нека повелат. Това е баба планина. Ей, слънце. Само македонците се постарят слънцето.